هذه سي بون. هذه شفتوها ديجا لاباج. اوه. يا بروبليم. راكم تشوفوا في لاباج باوربوينت يا جماعة؟ نو جو بونس نو، لازم نعاود. لا دونك لازم نعاود. اوكي. بون اوكي لا باج. سي بون يا جماعة، راكم تشوفوا في لاباج؟ اسكو لاباج اي كلير؟ اوكي تري بيان، دونك نكمل هنايا. اوكي تري بيان. الو. Donc là, ce sont les... Donc je répète, ça c'est les paramètres de mesure. Donc on a le, comme le niveau de la qualité de l'huile, les températures avec un thermocouple, ou bien la caméra, les pressions, le débit, la tension et l'intensité électrique, ou bien les vibrations. Ici, j'ai donc une mesure soit par l'analyse du courant, les vibrations, par mesure de flux magnétique, de fuite, ou bien je peux faire la mesure de puissance, la mesure de la température, de couple ou de la vitesse. Donc, ça, c'est la machine électrique, par exemple. Je peux mesurer la vibration, les courants, le flux axial, par exemple, de fuite, ou bien la vitesse de rotation. La norme, donc, pour le moment, indique qu'on peut faire la mesure à partir des vibrations. C'est la norme, les معروفة. D'accord? Ok. Bon, maintenant, les différentes formes de la maintenance conditionnelle. On a deux méthodes, ou la trois méthodes. Enfin, normalement, il y a deux formes de maintenance. Il y a la forme continue. La forme continue, c'est quoi? On a des capteurs. Donc, on a des capteurs qui sont placés tout le temps dans le système. Et il y a des, euh,
des chambres, voilà, une chambre de contrôle. Les capteurs, donc, les câbles, ils vont direct à la chambre de contrôle. Et qu'est-ce qu'il y a? Donc, on mesure, donc les capteurs sont fixés tout le temps. D'accord? Les capteurs sont fixés tout le temps. Et on a une chaîne de mesure, on a des câbles et on a des cartes. Et contrôle, qu'est-ce il y a donc de l'enregistrement des paramètres en continu. Tout le temps, on mesure donc. On mesure la pression, par exemple, on mesure les vibrations, ou bien on mesure le courant électrique. Et il y a un signal d'alarme, ou bien d'arrêt automatique. Donc, dès qu'il y a un problème, donc il y a un arrêt automatique. D'accord? Voilà. Ça, c'est la première méthode. Ça, c'est la première méthode. La deuxième méthode, c'est la forme large ou bien suivi périodique. Qu'est-ce qu'on a? On a donc une mesure qui n'est pas continue. La mesure elle est continue. Pendant un intervalle, il y a un intervalle de temps, par exemple, chaque mois ou bien chaque semaine, on fait des mesures. Donc la surveillance, elle n'est pas continue. La surveillance, elle est périodique. Yani دورية. Chaque semaine, chaque mois, chaque 2 mois. On fait la mesure. الفرق ما بين هذه وهذه أن هذه الأولى تدار pour des éléments critiques. لما الآلة تعود غالية بزاف ولا نعودوا خايفين على المشاكل تصرى. هنا نو. هنا مثلا نقدروا نصبروا وشي هنايا بوندون لازمنا نميزيريو فقط ونعرفوا نكالكيليو ولا لا بيريود فقط هنا. داكور. هنا مثلا وبيان نقدروا نحطوا دي كابتور وشي هاشاك مثلا فوا مثلا لا ليزير دو لا بلاك دو فران باغ اكزومبل. بون نكسبليكي لكم هذا ما كاين واحد لاكورب هنا فوالا. دونك شوفوا لهنايا هنا لا سيرفايونس سكون ابل اونلاين يعني كونتيني. نحطوا لي كابتور تاعنا كيما راكم تشوفوها من هنا. لي كابتور راني حاطهم مثلا هنا جي دي كابتور دو فيبراسيون. هذا يقيس لا بارتي لي فيبراسيون في الجهه هذه دون سيت اندروا. هذا يقيس لا فيبراسيون في لوندروا هذا يقيس لا فيبراسيون في لوندروا هذا يقيس لهنا. دونك هنا يقيس لا فيبراسيون سكون ابل اكسيال ولا اكسيال هنا فلاكس ولا راديال. داكور. دونك لي كابتور sont installés tout le temps. Et on a un système de surveillance. Maintenant, بعد ما نحطوا les capteurs, on a les câbles, نديو les câbles ويروحوا حتى la salle de contrôle. Donc هنا je représente la salle de contrôle فيها un suivi online tout le temps. نقدر نسويفي les paramètres. Par exemple, نقدر نسويفي la valeur de la vibration. عكس هذه la méthode qui online. هنا j'ai ce qu'on appelle la surveillance offline. C'est une mesure offline يعني ماهيش tout le temps mais périodique. هنا les mesures sont relevées à intervalles réguliers يعني chaque mois ولا chaque semaine نقيس واش ندير نجيب ce qu'on appelle هنا l'opérateur يعني الانسان اللي يدير في العمليه. par exemple كيما هذاك الانسان اللي يروح يهز لك الماء ولا يهز لك تاع تريسيتي هذاك يهز لا فالور. هذا كيف هذا عنده ان اباراي يسميوه كوليكتور يروح شاك موا ولا شاك سومان ويهز لي فالور. يحط مثلا الكابتور تاعو ماهوش طول طون يعود هز الكابتور تاعو يلصق الكابتور تاعو لهنا ويدير لا فالور يدير لا ميزور. دونك لا ميزور هنا مثلا ما تدارش طول طون تدار مثلا شاك سومان. هنا مدايرين نسمى الساعه يحط الساعه يحط كذا ويحط هنا كلش لي فالور هذم ويروح يديهم للميكرو ويحط لي فالور. داكور. دونك هنا لا ميزور اللي كونتيني هنا نو اني با كونتيني. داكور. الفرق ما بينها لهنا هذه يسمى تدار لي ماشين ما يعودوش غاليين بزاف. اما هذه لي ماشين يعودوا كريتيك لازم طول طون ميزيري. داكور. alors هم لي زافونتاج. Quels sont les avantages de la maintenance conditionnelle? Donc, on a la réduction du coût
et de la durée de réparation. لهنا يعني من les avantages أننا ماناش راح نديروا réparation. علاه ماناش راح نديروا réparation puisque ما طحناش en panne. مادام ما طحناش en panne, donc هنا on a gagné le coût de la maintenance. Alors que la maintenance préventive systématique, le coût تاعها est élevé. علاه puisque هنا on ne mesure pas l'état de la pièce, par exemple des roulements. ما نشوفوش est-ce que les roulements ملاح ولا ماهمش ملاح. Puisqu'il n'y a pas de capteur, on change les roulements. Kif les filtres, par exemple, la méthode systématique, on change des filtres. Et le coût, donc, il est important par rapport à la maintenance conditionnelle, puisqu'on a la maintenance conditionnelle, il faut vérifier l'état de la machine. Par exemple, un déroulement, il faut suivre l'état de déroulement. Il y a un capteur qui suit les vibrations, par exemple. Et donc, on va gagner donc il y a une réduction sur le coût. Puisqu'on vérifie l'état de la machine, ça veut dire quoi? Ça veut dire qu'on n'arrête pas la machine, mais on continue à travailler. Donc le temps, voilà, la durée de vie, elle va être donc importante. عمر تاع الآلة يكون يطول. علاه يطول العمر puisque هنا on ne change pas l'élément, la pièce. On ne la change pas, ونستناو حتى يصرى فيها ce qu'on appelle une usure, يعني تبدا تتعب. Par rapport au changement systématique, même le système ou la pièce يعود ماهوش تعبان نشانجيوه. Donc هنا on dit que le conditionnel utilise les organes au maximum de leurs possibilités. معناها هنا on travaille jusqu'à وين نحسوا باللي كاين la machine راح تبدا تتعب ونشانجيو la machine. D'accord? ولا نبروغراميو باش نحبسوا لا ماشين تاعنا. دونك هنا لا ديري دو في تكبر. كيف مادام اون نو شونج با سيستيماتيكمون، معناها ما نغيروش دائما، لا بيس دو ريشونج تعود قليله. دونك اون ديميني لو ستوك، يعني الماغازان تاع لا بيس دو ريشونج ما يعودش فيه بزاف لا بيس. علاه؟ بيسك اون نو شونج با تو الطون. وقتاش نشونجيو قلنا في الكونديسيونال؟ لما كاين بوسيبيليتي باش لا بيس تيح اون بان نكومونديوها. اما في السيستيماتيك il faut tout le temps avoir des pièces, il faut toujours avoir des roulements باش نشونجيو سيستيماتيكمون. دونك هنا on gagne في لا بيس دو لو شونج في المينتينونس كونديسيونال. لا سيكوريتي ثاني كيف La sécurité في maintenance conditionnelle, elle est meilleure puisqu'on est tout le temps en train de mesurer des paramètres. Et donc, كشما واحد من les paramètres يقول لك بلي il y a une possibilité de panne تحبس. Donc هنا la sécurité elle est meilleure. كيف la planification elle est optimale. علاه؟ puisque هنا il y a donc un programme هو اللي يقول لي وقتاش نحبس باش ندير لا ريباراسيون، عكس لا مانتينونس سيستيماتيك وين يجي ان بروغرام باش نشونجي. هنا نو اون نو شونج با تو الطون. كيف il y a un meilleur rendement. علاه il y a un meilleur rendement. on change pas tout le temps les pièces، نستناو حتى لا بيس تبدا تتعب. دونك هنا on gagne la production. D'accord? كيف le conditionnel diminue la part de correctif. مادام ماناش نفتحوا في لا ماشين بيريوديكمون، دونك رانا نخدموا tout le temps pratiquement. ان كونترول ثاني دو ماتيريال بليز افيكاس. علاه بليز افيكاس؟ بيسك كيما قلت مادام مانيش نفتح ديما في لا ماشين، بيسك في السيستيماتيك tout le temps نفتحوا لا ماشين. هنا دونك il y a ce qu'on appelle un système efficace. كيف le service maintenance il devient professionnel. علاه professionnel؟ puisque فيها d'autres études de technique d'autres، puisque هنا يولي كاين un bureau d'études. le bureau d'études فيه logiciel، فيه des études statistiques etc. donc il devient un service important. هذه حكينا عليها قبل، la surveillance online offline. Maintenant on va voir les inconvénients de la maintenance conditionnelle. Quels sont les inconvénients؟ أول inconvénient أنه c'est un investissement. أنا قلنا
لازمك تشري ماتيريال، تشري لي كابتور. داكور. مادام تشري لي كابتور، تشري je vais voir si c'est bon. Donc c'est bon. OK. Très bien. Donc هنا il y a un investissement important. والانفستيسمون هذا كي نديروه يطول باش نحسوا به. معناها بعد عام عامين 3 سنين باش نحسوا باللي فريمون رانا رابحين بهذه لا ميثود دو مانتينونس كونديسيونيل. في لا مانتينونس كونديسيونيل اون نو شونج با تو الطون، مي في الديبي il faut acheter des capteurs, il faut acheter un système d'acquisition, il faut acheter les micros, il faut mettre la salle de contrôle. donc هذا كل هذا يدي سوار. داكور. هذا يعتبر ان انكونفينيون، مي ما هو ان انكونفينيون، مي بعد 5 سنين نفهموا باللي سي با ان انكونفينيون. سي ميثود نو سابليك با تو لي سيستيم. كيف قلنا لا مانتينونس كونديسيونيل لازم لها دي كابتور، ولازم هذوك لي كابتور ينديكيو صح باللي لا ماشين تعبت. كاين دي ماشين ما نقدروش نابليكيو هاد لا ميثود، علاه بيسكو ماناش فاهمين مليح كومون ال فونكسيون. داكور. كيما رانا شايفين دركا مثلا في لا ميثود هذه في لو بروبليم اللي رانا فيه تاع الكورونا، ماناش قادرين نفهموا. قادر الانسان يمرض بلا ما نحسوا. معناها لو كابتور دو تمبيراتير كيما تكلمت السمانه اللي فاتت ماهوش ينديكي فريمون، ما ينديكيش. علاه سي با ما وليناش في لا بريفونسيون، رانا في لا ريباراسيون. ماناش في لو كابتور دو تمبيراتير ما ينديكيش باللي السيد راهو رايح يمرض. لا تمبيراتير تنديكي باللي السيد ديجا مرض. دونك ماناش في البريفونسيون هنا. دونك لو سيستيم on peut avoir des systèmes qui ne peuvent pas être appliqués avec la maintenance conditionnelle. كيف la maintenance conditionnelle ne détecte pas tous les problèmes. انا قلنا علاه بيسك لازم نفهموا toutes les machines، وحنا سي با ايفيدون باش نفهموا toutes les machines. donc ça c'est un inconvénient. Une augmentation dont on a حكينا عليها في l'investissement. donc dans un premier temps il y a un coût important في الديبي. معروفه هذه لا مانتينونس كونديسيونيل في الديبي elle est chère. la mise en place d'une nouvelle organisation aussi. كيف ثاني parmi les inconvénients il faut faire une organisation bien détaillée. donc il faut un logiciel, il faut quelqu'un qui comprenne les résultats, etc. donc ça يقدر يكون un inconvénient de point de vue argent. d'accord. كيف le conditionnel donc complique. donc ça هاد الحوايج كل ça complique donc le travail, qui oblige donc une gestion de la programmation des interventions. كيف le conditionnel allège les analyses techno-économiques, le choix de la période là. donc هنا des fois la période هذه تعود نسمى صعيب باش نكالكوليوها. donc c'est que complique les chaînes de mesure. d'accord. Ça, donc, c'est un résumé. Là, on a un résumé de tout le chapitre. Si vous voulez, je commence. Là, donc, au début, quand on achète un système de production, il faut faire un choix du système à faire de la maintenance. Donc, il faut choisir le système. D'accord? Et quand on choisit le système, qu'est-ce qu'il faut faire? Il faut donc, à partir du dossier technique, du dossier de maintenance, de l'historique, on fait un choix des éléments à visiter. Qu'est-ce qu'il faut visiter? Voilà les paramètres. Donc, il faut rechercher les paramètres. Ou bien sûr, là, quand on recherche les paramètres, donc on fait des analyses. On analyse donc le système, on fait donc l'étude du temps d'arrêt, le coût, les problèmes de sécurité, est-ce qu'il y a des problèmes de sécurité ou la كانش. donc هذه كل تعاوني باش نشوف est-ce que je vais faire une maintenance systématique ou bien une maintenance conditionnelle. d'accord. la recherche donc des conditions كيف
هنا بيان سير هي توتينيتيد انا حكينا فيها، وهنا هذه اللي تعطيني ندير لو شوا دو لا maintenance. Alors, soit j'ai une maintenance systématique ou bien une maintenance conditionnelle. Bien sûr. قلنا la maintenance systématique حكيت قلت وش هي. Il y a donc des points نفتش على quelques points وين بلاصة مثلا نبدل لي رولمون وكان لو كو اللي راح يكون، واسكو تسقام لي غالية ولا مش غالية. كيف لا بيريود دونك لا بيريود وقتاش نبدل لي رولمون، بعد شهر، بعد شهرين، بعد 3 شهور ايتترا. داكور. كيف هنا لا ناتير دي زوبيراسيون، اسكو نشونجي زيت نشونجي كذا، هذه كنت تدخل في لا مانتونونس سيستيماتيك. هنا راكم تشوفوا ليكزيكيسيون والكونترول، وهذه كل من بعد ندير انيتيد هنا نشوف اسكو غاليه ولا رخيصه هذه لا ميثود هذه. داكور. هاو لو شوا راكم تقدروا تقراو الباوربوينت تفهموا. نرجع لا مانتونونس كونديسيونيل. هنا في لا مانتونونس كونديسيونيل دونك il y a l'inventaire نتاع لي مود دو ديفايونس و اون ريشيرش لي بارامتر. بيان سور هنايا كي نشري اون ماشين نفتش على لي بارامتر اللي راح نسويفي، اسكو جو في سويفر لا تمبيراتور، لا بريسيون، لي فيبراسيون ايتترا. بيان سور بعد ما نشوازي لو بارامتر حكينا قبل واش قلنا اون فيكس ان سوي ولا لي نيفو. On fixe le premier seuil et le deuxième seuil. Le premier seuil, c'est le seuil d'alarme et le deuxième seuil, c'est le seuil de défaut. قلنا مثلا هنسوي في لا تمبيراتور ولا نشوف ابري وقتاش تشعل لا لامب جون، ندير ان نيفو يسميوه لالارم، و il y a un deuxième niveau اللي لازم نحبس فيه لا ماشين كما شفتوا في الكور اللي فات. ان نيفو لازم لا ماشين تحبس. بيان سور il y a l'enregistrement ou l'analyse. D'accord. Il y a l'analyse des résultats. Bien sûr هنا ومن بعد هنا ندرسوا لي ساي